Akibat angin kencang yang terjadi pada Selasa sore, tanggal 3 Januari tahun 2023 kurang lebih sekitar jam 5 sore. Dua buah daun pintu kamar kloset berada di atas atap ruko yang berada di Jalan Andi Jema atau Jalan Landak Baru. Menurut pemilik video ini yang berada di lokasi, sebut saja SDT, dia mendengar suara dentuman keras. Saat dicari suara itu tiba-tiba SDT melihat dua daun pintu sudah berada di antara kabel dan atap.